Toprakçım, umarım henüz yüzük almamışsındır. Ali. Aşkım. Elimizde görmüş olduğun bu katalogda gül goncası şeklinde harika bir yüzük var. Aynı zamanda bu yüzüğün sugulit taşlı mor rengi de bulunmakta. Sugulit taşı sonsuz aşkın taşı. İlahi aşkın mükemmelliğini, yeryüzündeki tezahürünü anlatan doğal bir taş. Ay şu taşın renginin güzelliğine baksanıza. Zaten sizi birbirinize bağlayacak yüzük de böyle bir şey olmalıydı. Değil mi? Evet. Yani bir süredir karışmadan dinliyorum da arkadaşlar siz neyden bahsediyorsunuz? Nasıl neyden bahsediyoruz? Nasıl neyden bahsediyoruz Toprak? Nasıl yani? Vallahi toprağım ben bunu duymamış olam ha. Gerçekten. Yani arkadaşlar ben yüzük işini hallettim, o iş bende. Peki ne aldın? Anturaj mı, Beşiktaş mı? Yani o iş bende işte, karıştırma. Ay delirtme beni. Ne aldın Toprağım söyle. Söyle. Yalnız aşkım o benim repliğim. Ne aldın toprağım? Siz o yüzüğü anca Gonca'nın parmağında görürsünüz. Ay çatlayacağım gerçekten meraktan ya. Ne aldın? Peki öyle olsun. Peki. Sıradakine geçiyorum. Düğün. Yatta mı? Sarayda mı? Gölde mi? Kırda mı? Konakta mı? Nerede? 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 Yani aslında hani durumlar böyleyken biz öyle şatafatlı bir düğün falan düşünmüyoruz. Tahir amca da henüz ikna olmadı. Gonca'nın da morali bozuk falan. Biz daha sade, sakin bir düğün yeterli olur gibi geldi yani bize. Ya arkadaşlar tutmasanıza siz beni. İşim var benim. Heh? Canım benim, hoş geldin. Hoş buldum. Seni bu delilerle baş başa bırakıyorum ben. Ama dikkat et bak, sana yüzük falan aldırtmaya çalışabilirler. Alma, tamam? Ne oldu? Neden toplandınız siz? Ya toprağımla Gonca yengeme böyle büyük, şatafatlı, güzel bir düğün organize edecektik de toprağım istemedi. Küçük bir nikahla geçiştireceklermiş. Arkadaşlar Gonca'ma yazık değil mi? Onun da güzel bir evlilik teklifi organizasyonu olmasın mı? O da olsun yani. Olsun. Zaten Nurbağa'nın bir iş olacak dediyse o iş olacak. Olur mu? Olur. Arkadaşlar, hepimiz aynı fikirdeysek evlilik teklifi organizasyonunu başlatıyorum. Koy kız. Organizasyonumuz Togon. Evet arkadaşlar, öncelikle dünyamızın geçeceği, yani evlilik teklifinin gerçekleşeceği mekanı tasarlamaya ihtiyacımız var. Bunun için de hem Gonca'nın hem de toprağın ruhuna hitap eden şeylerden bir aura yaratmamız gerek. Evet. Biz mesela düğün için suyun üstünde, suyun altında, yerin 7 kat dibinde çeşitli denemelerde bulunduk. Hayal et. Suların üstünde rengarenk, çiçekli, fener alaylı sandallar. Sonra ben bunun üstünde bir zeybek oynadım mı? Ama Nurba Hanım hiçbirini beğenmedi. İşte düğünümüz burada olacak aşkım. Bir iki imza atacağız, birlikte tarihe geçeceğiz. Burada bizim sayemizde düğün turizmi başlayacak. Ali bayılıyorum. Ben de sana bayılıyorum aşkım. Bu kadar mı etkilendin kız? Betim benzin attı. Ali gerçekten. Anam. Toprak! Gonca! Gel yetiş. Nurba Hanım beni bırakma. Yavaş. Beni bırakma Nurba Hanım. Aşkım. Bırakma beni. Aşkım aklıma bir fikir geldi. Şimdi Gonca yengemle Toprağın bu izdivaç için çok uğraştılar, çok badireler atlattılar ya. Acaba diyorum ki şanlı Isparta sporumuzun stadının ortasına helikopter mi indirsek? Evet Zeynep. Gonca ne sever, nelerden hoşlanır, ruhunu ne besler?
Yani biz İstanbul'dayken çalışmadığımız günlerde karış karış gezip orman, göl yani bunları arıyorduk. Gonca doğayı, çiçekleri çok sever. Doğa. Ya bu işin olacağı varmış şükür ki ya. Isparta'da gölden ağaçtan bol ne var? He? O yüzden gitmedi zaten buradan. O yüzden çok sevdi Isparta'yı. Başka? Hiç sevmediği şeyler de var. Mesela havai fişekler. Kuşlar ölüyor diye çok sinirleniyor. Onu yapmayalım. Evet. Toprak. Toprak ne sever? Yani benim abim güzel olan her şeyi sever. Evet. Ben toprağım insanları, gülleri çok sever. Ha bir de türküleri çok sever ki müzik bence en mühim şeylerden bir tanesi. O yüzden o iş bende evelallah. Evet Zeynep, o iş sende. Ben de. Toprağım. Ha? Tamam kardeşim. Tamam. Ya toprağım adamların en hassası organizasyon çoktan yapmış bile. Bizi adanın burnuna çağırıyor. Ya Aa. Biz o kadar brainstorming'i boşuna mı yapıyoruz ya? Aman. Ya gözleri ışık saçan nur yüzlü kadının. Mühim olan onların bir arada olması değil mi? Ha? Aralarında kimse olmaması. Gerisi boş. Yani akrepler, çıyanlar uzak dursun yeter. doğru. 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 Doğru.